norokni bukhukjwk R.E. Debbarma. Nwng ano hade hamjak, hamjakya, o kokno ang kunu important rwya. Nwng ano hade hamjak, hamjakya, o kokno ang kunu important rwya. Nwng ano duka rwui tonimani obo se ani bagwi important. Nwng ano uansugwi tongna ang nono karwi tongwi maya hwnwi. Ano uansugwi tongna ang nono karwi tongwi manya hwnwi. Nwng tabuk kahamno tongano ano karwino. Ang nono tabuk yakar kwlangkhe nwng uansuknai, nwng ano yakarwi rihorkha hwnwi. Hakhe nwng nini bwkhao yak rwui uansugwi naila sabo yakarkha hwnwi. Nwng de ano yakarkha na ang de nono yakarkha? O kok nwng srai srai nini bwkhatwi bujiwi mananw. Nwng tabuk nukglak ani mokolni mwktwino, tamo khe agino nini bagwi twikhereng khlaiwi chok rwui rohorkha. Ani bwkha belai se tongthokha. Nwng ano jora tongsani nini tongmungrokno kubui phunugwi rwkha. Obo se ani bagwi kaham kuk. Jora lerwi ani family bai nono malai riwi, aboni yagulo nini tongmung raida sitra sai mankhe ani family ni bororok dukho nangkhamu. Tongdi, nwng kahamno tongdi. Ano nwng dukao toni rwma hai khe kebono toninani ta thangdi. Tangwi hinkhe o borok angya, muitu narwkdi. Ano nwng dukao toni rwma hai khe kebono toninani ta thangdi. Tangwi hinkhe o borok angya, muitu narwkdi nwng.